Дорооболорун, биһиги бүгүн спортивный канал Айран компания блогун саҕалыахпыт. Бүгүн 5 декабря вызов севера бэлэмнэнии бара турар, ринга турбут, миэстэлэри туруктаабыттар. Бу көрөргүт курдук вип-зона, ринга, уонна бу зал звук, свет бэлэмнэнэ турар. Хассын 6 декабря киэһэ 5 чаастан саҕаланыаҕа. Онно биһиги за кулисье устуохпут. Киириэхтэрэ подготовка, тренировка участников, ону олору барыларын хайдах бэлэмнэнэллэрин, хайдах настройданалларын, ону барытын көрдөрүөхпүт. Дьэ бу көрөргүт курдук ринга турбут, кыһыл угол мантан киирэллэр. Ринга буоллаҕына профессиональнай, улахан. Маннык саҕарыйар мощтар. А маны тураҕыт дии. Э, э, олоппостоох буолар дии. Э, сөп, хорошо. Здорово. Подготовка хайдах ааһа турарый? А, тобу Вызовы севера. көрөргүт курдук это подготовка күстээхтик бара турар. Туохтабытын посадочные места бартын үчүгэй дебатык бэһэ күнтэн миэстэтин булладыбыт. Ринганы туруордубут. Билин бу последний штрихи халла. Канааттарын тардан бараммыт настилын бүрүйем яппит. Дорожка барыллыахпытын наада. Ковер. О, ити биири бэһэ тэлгээдэхпит бу түгэ тэлгээхпитин наада. Кириэхпит ринга, ринганы киирэн профессиональный боксердар курдук. Хоп. Оба. Ринга киирдибит. Уолаттар асы манна дьэ киирэннэр ойколыктара, ыстаҥалыктара. Чук-чук-чук-чук. Даже кии хуоҕуна Киһи долгуйар эбит аар. Зал пустой. Уолаттар хайдах курдук долгуйа сылдьаллара буолуой? Профессиональный ринга диэн буолар. Размера 6-алталаах. Өйдөөн биһин. Вчера мы смонтировали звук, сегодня мы доделываем свет. У нас остались спецэффекты, остались два вот этих э, подиума слева-справа от нас, ага. где выходят спортсмены. Сегодня будет саундчек в 5 часов группы Кильбен, которые играют на открытии. Также у нас э, будут артисты подходить сегодня в течение дня, которые будут взаимодействовать с э, нашими спортсменами, которые выходят, когда объявляют их. То есть такая часть шоу организована. Ну и завтра у нас будет репетиция уже генеральная, техническая полностью, звук, свет, экраны полностью. Вся техническая репетиция. Поэтому готовность хорошая. Э, ждем, все в рабочем порядке. Здравствуйте. Какой сектор панча? Синий. Э, красный. Олунна, да? Ага, антах баалар. Үксүлэрэ бары доктор красныйдыр. Дорооболорун биһиги бу тохпут кэллэ. Вызов севера саҕаланара Аҕай мүтэ хаалла. Биһиги бүгүн эйиэхэ за кулисье көрдөрүөхпүт. Ол аата спортсменнарбытын биһиги хайдах дьарыктаналларын, хайдах бэлэмнэнэллэрин, онон настройкаланалларын көрдөрүөхпүт. Билигин бу туохха бардыбыт? Залга бардыбыт. Зал бокса. Ол онно диэммит көрүөхпүт. Михаил, здорово. Как подготовка, как настрой? Здравствуйте. Настрой хороший, боевой. Готовы выигрывать. Покажем зрелищный и жаркий бой. Угу. Соперник, как оцениваешь соперника? Соперник ну, для меня достаточно, э, как, наверное, неудобный, потому что высокий. Высокий. Да, но мы подберем ключи, уверен. Сделаем свое дело и работу. Хорошо. Желаю удачи. Благодарю. Будем болеть. Спасибо. Угу. Настрой хайдаҕай? Настрой боевой бо. Уже кэллибит те. Онтон. Раздевалка ханан бары? Мин манна барбын. Тренерскайга киирдим. Манна манна киирдин де. Чо манна бары разминка? А, табара манна разминкалана. Эбит. Настрой хайдаҕай? Хайда утуйан турдун? Шөй барыта тэҥҥэ. Шөдүк. Главное то үчүгэй. Тэһимир бар кара. Так, ону оттон тулуйан баран, киирэн баран барытын адреналин гынан баран аһарабын булла. Күммүт кэллэ, кэтэспит күммүт бэлэмнэниибит. Эппит күннэртэн уже хаһан ноябрь, октябрь ыйга билбиппит, араас дьарыкпытын, туохпутун барытын халаабыппыт, былааннаммыппыт. В принципе, оҥоруохпутун баарарбытын барытын оҥордубут. Дьарыкпыт үчүгэй, турукпут үчүгэй, настроениебыт өссө үчүгэй. Оттон бүгүн рингэ көрдөрүү уолаттар үчүгдэрин, хадахтарын, ким быдан баҕалаах, ким быдан күүстээх диэн бүгүн көрүөхпүт. Оттон барыта биһи диэки буола диэн эрэнэбит. Интэриэһинэй, бу хырыска мин бэһэм киирсибэппин, бэһэм профессиональный спортсмен буоламмын бу хырыска Тренер өттүтүгэр сылдьар атын, долгуйуу эмиэ атын, ханна эрэ таххан лучше бэһэм кисиэм диир курдук Алексей оннугар ол. Дьикти баҕай атын баҕай хааным онньу сылдьар, адреналиным манна сылдьар, бэһэм кычыкалана сылдьар, бэһэм да тахсар курдукпун. Таххан киирис диэбиттэр буоллар кисен кэһим этин. Оннук курдук так барыта үчүгэй, там барыта тэҥҥэ буолуо диэн эрэнэрин эрэ. Алексей туга бээтэн базата баар этэ да боксаҕа. Чочуйан бэрдигит. Урут оҕо сааһыгар боксанан дьарыгыра сылдьыбыт, фанаттыы сылдьыбыт, бэйэтэ билигин даҕаны фанат, там бойдары көрөр, бэйэтэ дьарыктанар, онон манан тэбилиир, охкор хайыыр там. Онно плюс дыгын кыйылааҕа буолан бэйэтин хэниэтэ күүһэ элбэх, ол иһин итини киһини кытта интэриэһинэй даҕаны этэ маннык бэлэмнээн хайаан көрөргө, дьарыктаан көрөргө итини киһини уже физически бэлэм киһиэхэ урут кыратык дьарыктаммыт киһиэхэ оннук техника интурорар, тактика турар интэриэһинэйдик интэриэһинэй үлэ собственно интэриэһинэй туохха сылдьабын бу түгэҥҥэ сылдьабын. Алексей эмиэ биллэр киһи Россияҕа киниэхэ элбэх киһи балыйдыы кэлэрэ буолуо. Онно кини көрөөччүлэр эмиэ сэргиир дьоннор бааллар буолаайы. Бааллар баа. Онон эһиэхэ Улахан махтал. Удачи. Чөбөчөҥҥө. Билэмнин. Тугун уолун хайдах курдук винтовка барарын көрөн профессиональный боксердар кэмнэрин. Интервью Интервью ыйыттым блин ылыахпыт. Хайдай? То Малгин настроя турга барыта үчүгэй. Билин яһан үчүгэй киирдэ. Э оҥорбуту, оҥорбуппут. Тейтанан баран уже бойга билимни барар. Соперникпыт үчүгэй соҕус аха. Төрдүс бойа так Малгин. Бойтан бойга уже опытынан эрэр. Бу бой көрдөрүө хайдах билеме. Соперник хантан сылдьарый? Хас бойдааҕый? Соперник Москваттан сылдьар. Профессионалларга алта бойдаах. Хотурулаах, кыйылаах, аха. Маннык боец опсайынан джорнимен дьахтар. Биһи уолбут үчүгэй. Биһи уолбут үчүгэй, аха, уже иккис этап ааспыта. Таиландга баран объем ылбыта. Били аны бой эмиэ баар этэ. Билигин манна кэлэн баран уже подводкаланан им баран кисиге бэлэммин. Назар. Тэши дугуйдун. Ши. Ши. Долгую бар. Конечно, бар. Любой күрэхтэһиигэ маннык улахан күрэхтэһиигэ долгуйуу баар буолла. Любой күрэхтэһиигэ Даже кыраҕа. Хас киирэр буоллун? Үһүс. Үһүс. Үһүс паарны киирэр. Бастаан Мишалаах, Прокопьев, онтон? Онтон кимнээх? Кшениковтаах. Онтон мен. Соперникин көрбүтүн да? Ол бар эбит. Ханна наана сылдьар. Ол сылдьар эбит. Из Москвы. Москва буолабытта. Ыга туппаттан Никита, үчүгэй. Ыга туттааркыннаан ырааз этэн сеп. Еще, еще. Так, Назар, здорово еще раз. Как подготовка, как ну, процесс, как настрой? Настрой боевой. Все. Тяжелая подготовка позади. Сейчас ага. уже просто выйти как, как праздник. Да. Свое дело сделать да. и все. Поэтому Показать зрелищный Готов, бой. заряжен, да. Сейчас все сделаем. А, до этого 4-0, да? 4-0, вот сейчас пятый бой будет. Пятый да. бой будет. Да. А, соперник откуда? С Челябинска, Челябинской области. А, с Челябинска. До этого, ну, не встречались, но вот смотрел бы я сейчас при подготовке. А. Все, подготовились, все будет нормально, да. Вот, сейчас Че? получше, да. Ну, влезет же, я думаю, в перчатку. Еще чуть-чуть нормально. У, тебя... у меня просто тут костяшка. У тебя десятки же, да, или? Десятки, десятки. Просто у меня тут костяшка чуть. Ты сам прилетел с Москвы? Да. Там, ну, там готовлюсь просто в Москве. Да. А. Так здесь я в Магане вырос. А Магане вырос? Так, с Магана. Ну, да, мы знаем, ты с Якутии. Здесь местный в Москве. Там учишься и тренируешься? Я уже тренируюсь там в основном, да. А. Закончил два года назад еще. А. Главные, главные судьи кэллэ. Судейство. Сколько раундов будете? Четыре раунда. Четыре раунда, по три, по три минуты, да. Угу. Сам откуда прилетели? Московская область. Московская область. Угу. Как оцениваешь соперника? Ну, опытный, хороший соперник, да. Угу. Готов? Да, выйти. да. Готов выйти показать зрелищный бой? Да. Кай Адамов. Уол оҕото кэллэ. Манна. Аха. Манна кыһынытнаат, манна хайы. Мэр Хуйдаабын дьонум. Кэлиэхтээхтэр да? Это кэлэ кэлэллэр ба. Оннук ба. Тэһини түбүс түбүс кисаабыты. Алтаан киргит болот, алтаан Админ кылды хайнады Блин, без открытие буолуоҕа 15 түмүтэ. Олу. Хагалынан эрэр үһү Кытаатын кэллим мин. Оо. Үс киилэ. Эбиллибит да? Ыйаан кэнниттэн. Оҕо сити. Да, долгутуулаах күнүн тиийэн кэллэ. Тиийэн кэллэ. Уже биир биир анара түөр эппиттэр эбэтэ. Оннук. Киирсээти. Бэлэмнэни хаддаҕастай. Үчүгэй үчүгэй ааста. Тэһэ бэлэмнэнэ хатаатыбыт. Тэ үс нэдиэлэ чисто олох боксанан дьартанартым. Икки нэдиэлэ үчүгэйдик, уонна биир нэдиэлэ кыратык диэхпит. Ол иннинэ икки нэдиэлэ совместигин сылдьыбытым. Тугутта бэйэм көрүммүн кытта совместигин сылдьыбытым, аны мэһэйдиир этэ штангайын. Титоха кыттыбытым дии. Жема. Онно кытта бар бокса отоман ыйааһыным түһэн иин штангабын быраҕан восстановись буоламмыт. Боксаны дьартаны ханаада битти ханаатым. Боксаны манчаары иннинэ, ыстаныы иннинэ, короче, күрэхтэһии улахан күрэхтэһии иннинэ. Оттон туһалаах дии санаатым. Хандара икки нэдиэлэ ол боксаны дьартан дьаммын күрэхтэстээм дии. Онно ол тоха үс төгүл үскэ ыстаныыга чокко таҥардаабытым. Дыгын рекордунуттан хиппитим диэхэ. Агатуга дьартанан? Агатуга, Пахомов Егорга. Төшө дьартыыр. Бэйэм хайда бэлэмнээхпиттэн көрөн дьартаата. Неделя хаста дьартаныгырый? Күн аайы дуу? Это биир неделя күн аайы дьартаммыппыт. Онтон через день көтө-көтө. Спарринг отурду? Туран Хайдай? Ощущение? Уже хайдара халайдым не апачалаан эрэ уже. Тоққа Бастаан интириэһинэй этэ онтон уже кэлин уже эмиэ да индиэ курдук буолар. Бири подготовка уже түргө мада аһаҕаста. Бири Бири ден кыра буллаҕа дии. Өр кэлэстибэ. Өр кэлэстибэ. Это бүгүн өр кэлэстим. Бу түргэн хаҕыстык киирсэ охсон. Баран нормально многоборьелы тип. Здорово, олорун. Команда Панчер. Федерация бокса России. Мына ханна бу күнү бу? Чукотка. Ханна этэй? Чукотка этэ да? Бу? Бу былырыҥҥы вызов севера диэн. Былырыҥҥы дьэ? Чуккай. Жестко я да? Сперва открытие будет сейчас. Он уже все приехали уже. Ага. Николаевич приехал тоже, что выше. А тогда сейчас начало начинают, да? Светооткрытие будет. Это уже переодеваться пора. Бэлэмнэнии туох по обычному эмиэ хас икки этап буолар. Бастакы этаппыт туох на физической кондиции туох эт күүһүрдүү того. Онтон уже иккис этапка туох спарринг сессия, работа на лапах, уже яһаммыты көрө түһэн аҕалааппыт. Уонна бу бүтэһик нэдиэлэ уже весогонка яһаммыт оҥорон бу бэлэммит. То сцена бу хлуһутту бэлэмнэннэхпит бу именно подведение итогов тема бу вызовы севера болотка. Весогонка хаамы ыарахан весогонка була да? Весогонка аһыгырахан буотах үчүй. По плану. Таһара көрбөппүн нану кыратык. 5 киилэ диэн кыра профессиональный боксердуу. Бу хаас бойун болары? Бу хаас бойум, хэтс бойум болар ди. Хэтс бойум болар бытты. Седьмой. Хэтс бойум. Оҕолорбут спортсменнар, кыттаары сылдьар спортсменнар, тренердэр барыгытын бу үөрүүлээх Боковые судьи и рефери Александр Калиткин. Чуть-чуть этот, как сказать, серийности не хватило, да? Ну, акцентированный как бы попадал. Потому что я передний не мог нащупать. Он высокий, да. Когда я передний бил, я то ли не доставал, то ли не проваливался. Поэтому старался как-то нащупать его. А, нащупать. Да, да, да. Ну, закидоны получались все-таки. Несколько раз попадал. Тактика какая была? Тактика? Сбоку сразу заходить. Самое главное, это мне нужно было постоянно корпусом работать, не давать ему, чтобы он меня попадал. Вот. А самому, да, ну, почувствовать на кулаке, на кулаках. Какой раунд тебе самый тяжелый был? Самый тяжелый? Ну, наверное, первый. Для меня первый всегда такие сложные. Да. Четвертый как бы я на характере, ну, уже продыш, продышусь, разогретый, как-то легче. Так, всё хорошо. Рад очень, что все получилось. Спасибо. Поздравляю. Давай, восстанавливайся. Спасибо. Аламна. Билигин Никита Малгин кирер. Эй, бу баллар эбит вот. А, подготовка, да? Да. Бүгін Малгиннах это кире апыта. Блин кире бүгінтен. Эй, төрдүс кире аты. Төрдүс кире аты. Капа үйрендин да? Айоҕуһунан үлэлиирэ буолу дьаһаныбын лөх кеме лөханы. Онтон ойоҕуһунан киирэ эн уһуҥҥун ба. Утары киллэрин хоҕа дии. Ойоҕунан киириэҕэ хайыа дьаһаныбын. Онтон особенно оннук буолааччы уһун дьону кытта. Буолбут бэлэмнэнэ сылдьар. Төрдүс киирэр. Манна кэлэн зал барбыы кэлэн залга бэйэтэ туспа дьарыктана сылдьар. Бу тугун эмиэ ынытык мэһэйдиирэ Каапан тыынарга. Каапан устаҥан сразу туохха ханньанар бириэмэҕэр халгын ылыаххын наада ханньанар бириэмэҕэр. Хайсан яхына. Онно онно блок главное. А илигин илигин эрэ түһэримэ. Блоктан баран. Хайда эбит боксинг профессиональный. Ринга бастыгы таҕыстын да? Маннык ринга бастыгын таҕыстаҕын. Маннык элбэх киһилээх, тохта атмосфералаах те. Ажиотаж хаптым де хата. Нигабин арылыахпын наада этэ. Но. Бүгүн туран хаалбыным болото туран хаалыам этэ. Хас ара үс раунд киирдигит ханнык ханнык раунд хаамы ырханы? Астай. Ырханнык астай. Это бастыгы бу имбир. Бастыгы раунд, но. Крайами свеж арыйдаҕына биир. Бары бастык раунд дииллэр. Так тоже сразу чувствуйдадым. Раунд кэнниттэн Бэйэм темпабын. Уже тоққар уже киддаан де. Өссө даҕаны бес раундҥа кисе эбиккин да? Алта раунд. Бес раунд бар болон эбэтэ. Кисе кана эбэтэ же. Хин тоқпун чувствуйдадым темпабын. Ыстыбадым күүрбэтим. Кыйыгын кими ханаатын? Кыйыгын оҕобор анаатым. Бу тоққун Олеся бу кыһын кыһын аты дьэ. Олох оһубай дии. Мотивация болдун диэмин. Оны дьон да билбэттэр буолла холобура. Ким диэн хуруйбутун иһин. Төһө төһө туохпунан киисэ хатаатыбатта. Да түгэн эбит диохаала. Олох ныр түгэни аста да? Ныр түгэни аста. Хылай алдым. Та ник боларын билер этим. Мен скоро эппиэттеспэтэ дии санаатым. Иссе скороспунан бытаан буолам биэрдим. Икки мүнүүтэ төһө уһуннук барар эбитий? Ата иһин түргэн курдук. Түргэн курдук. Түргэн курдук. Бынан баран киһи ылайар. Илигин постоянно маннык туһа дьарыктаххына киһи ылайар даһаналар даҕаны барда. Илиим түстэ баһалаах бүтэһигэр. Хайдара туппах баһа. Эн таптардын? Эн бүтэһиккэ иһин таптардым. Бутаны аусун мана хаҥаахпар таптарбатым. Хаҥаахха бүөлүртүм. Хата иһин бүөлүртүм. Таһин манан хин аҕайах иһин күүстээх аҕыс бууманан таптардым. Эн эмиэ таптын диэн. Аҕайах таптым. Джеп джеп икките джеп ту үстэ ду таптым уонна уонна биир маннык таптым Бырга таптардын. Бырга таптаран это наһаа биллибэт это. Наһаа биллибэт это. Кыҥын хайтарбатын да. Бырга бу утары уолан баһала. Манан эбите ула баа хаайет. Утары манан хаайан хаа. Ата хин хаята. Иске хайбыдыр уже хадыр испин хайыдыр буолаабытын Оны миэдэ төбөбөр саайыйабын эми хәрэ хачыйа. Бокса дьоннук түргэнник ылах хайыххын наада де. Баарсыххын баарыххын наада. Тэн хин мааны киирсии паах. Явный был. Еще еще бой был. Зрелищный. Онтон киссэҕин өссө киссэҕин Өссө хоҕун Лучше мачару Лучше туох мачару дыгыҥа барыа. Э дыгын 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 тарбадаана. Дыгын. Через пару минут кириэхтэрэ. Настройка, настройкалана дьаллар. На подготовка. Манныкка улахан оруолу оонньуур тренер уонна бэйэтэ. Ай, Таиланде был. Таиланд, Пхукет, Пхукет. Бокс, бокс, бокс. Аполло Кэмп, Аполло, Тайгер Мой Тай. Там были мы. อยู่ อยู่ มวยไทยอ๋อ good О, boxing, boxing. boxing มวยไทย Да. อ่า Өссө төгүл Арда, красавчик. Дэлби барыйда тут. Хайа, тәбекке, хайдах? Еще фу дедах бит. Ну, оннуга. Веселауля, туго, тимго. Э, бу адды. Дәрә. Дальше, дальше больше дияныбыз. Ну, яна да өрхөнө бит, Капля море ол. Оннук булла Нүрэ. Только, только начало. Только начало. Тух, күс бар, дальше сепа. Ханнык раундга арылыннын? Ханнык раунд? Бастык раунд бир архан була. Бастык раунд иккис үс раунд уже чүсү кирен бар Это уже иккис раунд, то үс раунд полностью кайдым. Айлы хереп. Онтон үлелән хагалатын де. Үлелән хагалатын. Хата еще ден эстедим. Киймеме кетәрет. Ар билем. Шахматная партия удып бол. Киме албын деп курдук. Нормально еще. Кини кетәһәрә битте. Кетәһәрә да баса дина. Кетәһәргә биле. Орохту жептер бин көрбәде. Мага школа кон. Оннара били консолкалар латтас. Оны сыраун Вообще, тугут түсүдә оны раунд хагаламытыга. У где-то Уже уже кэлледи. Бу кэлледи. Последние последние три минуты. Хылла түмүгү менен. Түн астаган. Дальше, дальше лип. Контейнер жок бар. Да. Заслуженный. Боксте. Көрдүн? Көрөн, шүй буолла. Ата бу Кытта бу үс төгүлүн тэрээһин буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына бэдим кэккэ причинэнэн дуу улахаҥҥа уурбатахпын бу эрдэтээҥи туохтарга турнирдарга бу вызов севера үлэлэспиппит. Но хайда эрэ маннык кэлбэтэҕим. Бириэмэм тоһоҕо буолуо баҕар туора кэккэ причинэнэн кэлбэтэҕим, но бу Бу үһүс төгүлүн ыытылларга сырыттым оннуттан. Впечатление олус үчүгэй. Онуттан төрдүс буолар вызов севера кисиэтаахпыт. Онуттан тыл барда бас барда диэн курдук. Точно кисэбит диэн курдук. Онуттан оннуттан уолаттар устуулар олох үчүгэй таһаччы Уон раунд диэн русскай, хаакы да наада, күссэннэ да наада диэбэппит. Ну, биһи буллаҕына итинник буоларга дьулу, ото дьулуһан туран дьарыктанан, дьарыктанан баран онно инник үчүгэй охсуһууну, үчүгэй киирсиини зрительгэ, баахайрын олохтоохторугар көрдөрүөхпүт диэн эрэннэрэн. Айрон, они нам помогли вообще прям хорошую форму, форму, футболку сделали. На 500 тысяч это только себестоимость, прикинь? Вообще, да. Еще по меди тоже работали. Впечатление. Атын этэҥҥэ олус долгуйбутум. Ол киселер хатылы. Кыйамыт үөрэ дуоһуйа турабын. Анара барта маны ыытан кэбистэ. Антон Миша Варламов учебайды кисен, киһи кадик күстээх өт бати таайыс. До конца киристи. Да, Назар Андреев еще бой көтөрдө. Осан дьоллоох онна дуоһуйан турар. Кимне Алексей Варскайдаах кайда мактага шүй Да, Алексей Варский. Да. Алексей Варский баран ер. Алексей Варский серии боксы. Леха, кисәгән чаган хога. Ол кисе менен баран. Ох тиди. Поездын эйил шайдын диди. Эйил шайдыбын дир. Мен интервью буппут. Шайдыбын дир онна. Доктора соперник соперник көдөн надо. Сиди. Медиа медийный киһи буолар надо дииллэр. Эһир эмэ көрөргө кула дьэ. Аннык. Чонон эйхэ махтал уна түгэнэн тунан эһиги тэлтэҕитэр айарыңа истиҥ истиҥ олох дуһуйан туран махталбын тириэдиэхпин баран тоҕо дьиэтэртэн. Аны элбэх форма тиийди спортсменнарга Осын кичээччилэргэ бары биирдии форм бары биир форманан таҕыстылар. Онто иһимир биллэн туран үп харчытынан элбэх сумма таҕыста. Ону таһынан эһи медианан үлээтигит, биһи вызов тарҕаттыгыт. Онон эһи биһиги бу вызов северетеҥҥэ ыыталларыгар уонна сайдарга улахан үлэни ыыттыгыт. Онон дьэ ис дууһабыттан, бэйэм ааппыттан, тэрээччилэр ааттарыттан дириҥ махталбын тиридэбин. Өссө төгүл үлэлээбит. Оннук. Дьэ, топпут бүттэ, күрэхтэһиибит бүттэ, вызов севера. Кыайын ыллыбыт. Красный уголлар, сахалар бары бэйэбит уолтарбыт кыайыы буолла. Үөрэбит, көтөбүт. Бардыбыт.